مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام تركته عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربدانه سبل ختم الرسل، مولای کل جسمه غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینه، نگاهش کو مستی میں، وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou lokazion pou reyni dan masjid apre salatul Maghrib. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadqa so piare mehboub Janab Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, e li donn nou tawfik e amal pou tou seki nou gagn lokazion aprann, li donn nou tawfik pou met sa an pratik. Amin, summa amin, ya Rabbal alamin. Kouma yer nou ti pe aprann enn tipe bref apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan nou pran depi trwaziem Hijri pou vinn zis depi azordi, nou pou trouve ena plizier bann oulama karam finn ekrir bann gro gro liv, gro gro volim liv pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. An arab, letan nou pou gete, nou pou trouve ena bann oulama karam inn ekrir apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam 25 volim. Parfwa, ou get dan langaz ourdou, ou pou trouve ena 15 volim. Plizier bann langaz ankor, ou pou trouve ena bann gro gro volim ki'nn ekrir apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa, li lozik, sa 30 minit ki nou asize dan masjid la, nou pa pou kapav explik tou apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me alhamdulillah, nou pou explik enn de bann kiksoz dapre nou kapasite. Inshallah, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so parol mubarak, li gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, e si li'nn deside pou donn nou nou lamor, li donn nou lamor avek iman kom enn mu'min, kom enn musalman. Amin, summa amin, ya Rabbal alamin. Nou pou remarke Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lavi dan dunya, a laz de 63 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn so wafat. Ou pou trouve a laz de 40 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn proklam so mision profetik, vedir li'nn deklar ki li enn profet Allah subhanahu wa ta'ala. E ou pou trouve, pran depi nesans, yer nou ti aprann, pa vedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn proklam so nubuwat, vedir aster ki li vinn nabi, non. Avan ki li pran nesans mem, avan ki Adam alayhis salam vinn dan dunya, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti deza Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Alor, nou konpran, nou gagn enn lide ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan ki li pran nesans, avan Allah subhanahu wa ta'ala kre later, lesiel, Adam alayhis salam e plizier bann kiksoz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti deza nabi, li ti deza profet Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li pran nesans, yer nou ti aprann, a laz 8 an e 6 an, so mama, so papa inn gagn so wafat. Li grandi kot Abu Talib. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam grandi laba, grandi laba, ziska inn ariv laz de 40 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li proklam so nubuwat, vedir li koumans fer elan, li koumans fer anons ki li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Pran laz 40 an pou vinn depi so wafat, laz 63 an, ena 23 bann ane mision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa 23 bann ane mision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, samem sa 23 bann ane la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Vedir Qur'an inn vinn pran anviron 23 bann ane pou desann lor Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans propaz din al-Islam dan Makka, trouve ki bann Makwa, bann Quraysh, pa pe mekontan avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Depi Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit Makka, fer hijrat, al ver Madinatul Munawwara. Alor, avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer sa hijrat la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn soura, e sa soura la ena boukou linportans. Letan ou pou lir sa soura la, ou pou trouve laplipar bann kiksoz ladan Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, Swa ou fer li, tel sawab, swa pa fer li, ena tel pese. Laplipar dan sa soura, laplipar bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn explike, swa li dir ou li gagn drwa, swa li dir ou defann, pa gagn drwa, pa fer li. Alor, avan hijrat, sa soura la finn desann, li kontenir 111 verse ladan, e nou konn li par soura Isra oubien soura Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala montre nou so kapasite. Par exanp, premie verse dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala li koz, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Subhan, se sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir Subhan Allah, li, linn finn amenn so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so serviter, pandan lanwit pou al fer Mi'raj, pou pran depi moske Masjidil Haram pou al ziska Masjidil Al-Aqsa. Alor, dan sa verse la, ena boukou kiksoz, nou pou explik li detay pou detay, pou nou kapav konpran li pli bien. Par exanp, nou trouv sifat Allah subhanahu wa ta'ala an premie. Vedir Allah ki finn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. La, nou gagn enn lide ki pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ale par li, me Allah finn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa premie kiksoz. Deziem kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala dir bi abdihi laylan. Layl vedir pandan lanwit ki Allah finn amenn so serviter. E kot linn amenn li dan Mi'raj, pran depi Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa pou al Masjidil Haram, pou al Masjid Al-Aqsa. Aster parfwa, par exanp, si mo'nn ekrir enn liv, mo'nn ekrir enn liv, par exanp, lor namaz. Mo'nn ekrir enn liv lor namaz, dan liv la, andan, inn explik namaz. Me si kouvertir sa liv la, mo'nn ekrir roza. Alor, ninport ki dimoun pou lir, li pou dir, be, so prefas inn ekrir roza, me dan liv la, inn explik namaz. Alor, ki'nn arive, ki sa personn la, seki ekriven la, li pa'nn konn so size. Vedir, par exanp, nou donn enn exanp bien. Si, par exanp, mo'nn ekrir enn liv, sa mo'nn ekrir sa liv la. Sa liv la, isi inn ekrir roza, e letan ou lir liv la andan, ou trouve inn explik namaz. Me la pou dir, be, ekriven la, li pa konn so size. Parski size, sa tit la avek liv la, li pa pe koresponn. Alor, letan Allah subhanahu wa ta'ala li explik ladan, li explik, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Inn explik Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn amenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Mi'raj. Be size kisannla? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Be Allah pa'nn koumans fraz la par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so nom. Li koumans par Allah so sifat. Pou ki rezon? La, nou konpran, si mo ekrir enn liv, tit avek liv la pa koresponn, vedir nou pou dir ki ekriven la, li pa konn so size. Be la, Allah subhanahu wa ta'ala, size la, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, be tit la enn lot. Tit la Allah, size Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, be li pa pe koresponn. Alor, bann oulama kiram, zot dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ti kone pou ena enn lepok pou vini, kot dimoun pou ena dout lor sa vwayaz la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala limem, li dir ki li, li'nn amenn so Rasoul, kan Allah ena pouvwar, ena kapasite lor tou kiksoz, alor, letan Allah li'nn amenn li, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, personn pa pou ena dout lor li. Sa enn. Deziem kiksoz, ladan nou trouv Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Fazil Bareli rahmatullah alayh, li donn enn zoli lexanp, dan lexanp dan Koran mem. Par exanp, pou konn valer bann sahaba, letan ou get soura la, so koumansman, inn ekrir Muhammadur Rasulullah. Vedir, inn koumans par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nou konpran, pou konn valer bann sahaba, get Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou fini konn valer sahaba ki ete. Alor, koumsa mem, dan sa fraz la, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans so nom an premie, pou ki bann dimoun pena dout, Allah ena kapasite lor tou kiksoz, alor li, li finn amenn so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Mi'raj. Alor, inn koumanse par sa, soura Bani Israil, inn koumanse par sa, sa soura, Subhanallazi asra, vedir Allah subhanahu wa ta'ala inn amenn so serviter pandan lanwit, pran Masjidil Haram pou al Masjid Al-Aqsa. Alor, nou lir mem sa soura la, vinn deziem verse, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou apropo Mousa alayhi salam. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Mousa alayhi salam liv, et cetera. Apre, nou lir mem, nou vini, nou ariv dan setiem verse, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Mo finn dir ou, sa soura la, inn finn desann avan hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala pe explik Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan to pe fer sa hijrat la, ki travay, ki mision to ena pou fer dan Madinatul Munawwara. Alor, alabaz, Madinatul Munawwara, li pa ti ena sa nom la. Li ti ena nom Yasrib. Alor, piske li ena enn move signifikasion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn tir sa nom Yasrib la, inn apel li par Madinatul Munawwara, oubien lavil sakre, oubien Madinatul Munawwara, oubien Madina Sharif, et cetera. Alor, premie kiksoz, letan inn fer sa hijrat la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn montre responsabilite bann dimoun. Vedir sak dimoun so responsabilite ki ete. Antan ki li imin, antan ki li mousalman, antan ki li ahle iman, oubien non-mizilman osi, antan zot responsabilite, ki zot responsabilite. Par exanp, nou dir ena enn responsabilite iniversel. Vedir partou kot ou ale, servi mem kiksoz. Par exanp, ou dir, ou poz enn dimoun enn kestion, eski ou kontan enn lakaz ki prop oubien enn lakaz ki malprop? Ou dir, ou, mo kontan enn lakaz ki prop. Vedir, Lafrans ou pou ale, ou pou al dan Moris, ou pou al dan Senegal, pe inport kot ou pou ale, li parey sa. Tou dimoun kontan lakaz prop. Ou pou demann enn dimoun ki to kontan, lanfer, paradi? Tou dimoun pou dir paradi. Ou pou al Lafrans, ou pou al Angleter, pe inport kot ou pou ale, vedir sa bann kiksoz iniversel sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, koumsa mem, letan enn dimoun linn konn so responsabilite, vedir responsabilite ki linn pran, li pou asim li parey kouma sa responsabilite ki linn pran la, li pou asim li bien. Par exanp, nou dir, ena enn departman, ou ena pou rant travay 8 er e ou fini 15 er. Be si enn zour ou vinn 8 er 20, li kapav dir ou, pou zordi, korek, se bon. Deziem zour, ou vini 8 er 30, li dir, be, kave. Trwaziem, ou vini 9 er mwin 15. Katriem zour, vedir enn zour ou vinn 8 er 20, enn zour 8 er edmi, enn zour 9 er mwin 15, enn zour 9 er. Finalman, li pou dir, be, mo pa pou kapav, parski ou pa, kouma dir, ou pena responsabilite, ou pa pran ou responsabilite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, piski to pe fer sa hijrat la, ena boukou dimoun deryer twa ki pe fer sa hijrat la avek twa, e lerla, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koz premie hadis mubaraka dan Sahih al-Bukhari. Innamal a'malu binniyat. Laplipar letan nou explik sa hadis la, nou explik zis sa bout la, nou. Innamal a'malu binniyat, vedir tou bann aksion li depann lor niyat. Me sa hadis la, li pa aret la, li kontigne. Li dir, wa innama likulli mri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Li dir, tou bann amal depann lor niyat, me si ou fer hijrat akoz Allah, so Rasoul, alor sa hijrat la, anverite, se pou Allah avek so Rasoul mem sa. Me si ou pe fer hijrat akoz enn madam, dan hadis la, li mansionn sa, si ou pe fer hijrat akoz enn madam, oubien ou pe fer hijrat, ou pe sot dan enn landrwa, oubien dan enn pei, pe al dan enn lot pei, akoz pou dounia. Alor, zis ou pou gagn ou madam, oubien ou pou gagn zis lor dounia, barakat hasana pou Allah e so Rasoul, ou pa pou gagne. Alor, sa nou gagn enn lide, innamal a'malu binniyat, tou ou amal li dapre ou aksion ki ou fer. Vedir aksion ki ou fer, tou aksion li depann lor ou niyat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou bann personn pe kit Makka, pe vinn dan Madinatul Munawwara, ena pe vinn an kasiet, Me Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir mwa, mo pou fer elan, mo pou fer anons mwa. Seki anvi aret mwa, zot aret mwa. Seki pa anvi aret mwa, zot les mwa ale. Alor, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, mwa, mo pe al kot mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si ou anvi aret mwa, ou ena kapasite pou aret mwa, ou aret mwa, e si ou pena kapasite pou aret mwa, ou les mwa ale trankil. Alor, ena bann sahaba inn ale an kasiet, ena bann sahaba inn ale okler, ena bann madam inn ale an kasiet, ena bann madam inn ale okler. Par exanp, parmi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so bann tifi, ti ena enn tifi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki ti an vant fami. Alor, li, li ti dan samo, bann la inn kasiet li pou amenn bann bagaz, alor zot kasiet zot lor samo pou amenn zot. Me kafir moushrik inn remarke ki ena boukou bann personn pe al ver Madina an kasiet, pe rant dan bagaz oubien pe kasiet dan samo, pe ale. Alor, bann kafir moushrik inn koumans aret tou bann karavann. E letan zot inn fer brit avek bann Ahle Beyt, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so tifi inn sap depi dan samo, inn tonbe. Avek sa douler la mem ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so tifi inn kit Makka, inn vinn dan Madina. E sa ti baba ki ti an vant fami la, ti baba la inn gagn so lamor. E apre de, trwa zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so tifi mem, inn gagn so lamor dan Madinatul Munawwara. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan so kabr, pou poz so tifi dan so kabr anba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, deza mo tifi inn soufer boukou, inn kit Makka, li'nn fer hijrat akoz Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. O Allah subhanahu wa ta'ala, anlev pinision dan kabr pou mo tifi." Ki nou konpran? Ki mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn demann dwa pou so prop fami e pou so bann sahaba kiram ki, o Allah, anlev azab kabr pou so fami oubien pou bann sahaba kiram. Vedir, nou, ni nou sahaba kiram, ni nou fami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zis nou ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, si nou mal amenn nou lavi, nou mal pran nou responsabilite, alor ena azab kabr ki pou gagne, ena pinision dan tom ki pou gagne. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer namaz janaza pou so tifi. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, deza mo tifi inn perdi so zanfan e li'nn pas avek sa douler la, li'nn fer hijrat akoz Allah, so Rasoul. O Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz so bann pese, o Allah, akord li Jannatul Firdaus." Alor, nou gagn enn lide ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan inn rant dan Madinatul Munawwara, bann premie, premie kiksoz, inn fer mousalman konn zot responsabilite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn sa dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, li dir, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Si zot fer dibien, alor zot fer dibien pou zot mem. E si zot finn fer lemal, sa lemal la ki pou arive, sa ditor la pou vinn lor zot mem. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, apre, kan lapromes zot deziem fwa pou vini, ki zot, par exanp, sa deziem fwa letan zot asim enn responsabilite. Par exanp, zot vinn, zot rod enn tifi pou fer nika. Letan zot pou marye enn tifi, zot bizin konn zot responsabilite. Pa marye avek enn tifi pou zot amenn esklav dan lakaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zot madam, se pa zot esklav sa. Me par kont, responsabilite sa madam la, responsabilite bann zanfan ki Allah pou donn zot apre, li dan misie so responsabilite, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann selwi ki ena iman, sap zot mem avan e sap zot lafami kont dife Jahannam. Vedir pou sap ou ou madam e ou zanfan kont dife Jahannam, li dan sa misie la, sa mari la, so responsabilite. Me mintnan, si mari la mem pa pe asim so responsabilite, vedir ena azab, ena pinision lor sa misie la, ena Allah subhanahu wa ta'ala so lanat lor sa misie la, parski li pa pe asim so responsabilite, parski letan ti fer nika, ti poz li kestion, eski to aksepte pou pran sa madam la dan to responsabilite devan lodians e devan Allah? Li ti dir wi. Dan masjid, li ti dir wi. Me letan inn sot andeor masjid, inn nepli pran responsabilite so madam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn dir, letan zot pou fer enn bien, alor sa bien la pou vinn pou zot mem, e letan zot pou fer enn mal, sa ditor la pou vinn lor zot mem. Alor, premie kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer tou mousalman konn zot responsabilite. Deziem kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer, inn ranz enn masjid. Inn ranz enn masjid, vedir dan sa masjid la, atraver sa masjid la, li'nn koumans propaz ledikasion din, tou bann lord ki Allah pe done, li'nn koumans propaz dan sa masjid la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat, nou trouve ki bann munafik inn ranz enn masjid. Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa met lipie mem dan sa masjid la. Parski, a la baz, zot nide sa bann munafik la, se enn lot. Vedir, pou fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn dan nou masjid, pou ki nou masjid gagn barakat, me selman zot niyat se enn lot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah interdi li pou met lipie dan sa masjid la. Pourtan, masjid se lakaz Allah, me Allah mem interdi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou met so lipie ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, konstrir enn masjid, konstrir enn lie, enn plas pou bann mousalman fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, me konstrir li a la baz de taqwa, de parezgari, de sinserite. Sa masjid la pou ena enn lot kalite barakat. Sa masjid la pou ena enn lot kalite, vedir li pou ena enn lot kalite vi devan bann lizie bann dimoun. Sa masjid la pou ena enn lot rahmat, enn lot barakat de Allah subhanahu wa ta'ala. So latmosfer mem li pou diferan kom lezot. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn konstrir masjid. Letan konstrir masjid, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn interdi selman trwa kategori dimoun pou vinn dan masjid, zis trwa kategori dimoun. E leres bann dimoun, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir laport ouver pou tou sa bann personn la, eksepte trwa kategori dimoun. Premie, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn zanfan ki li pena so konsians dan limem. Vedir enn ti zanfan, li kapav deranz bann dimoun pou fer namaz, oubien enn zanfan ki pa konn respe masjid, oubien enn zanfan ki li kapav fer so bann bezwin dan enn kwin, oubien, alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa bann kalite zanfan la, interdi zot, amenn zot dan masjid, pa amenn zot dan masjid. Me dimoman ki sa zanfan la inn gagn laz 7 an, linn koumans konpran, alor koumans abitie sa zanfan la avek masjid. Amenn li dan masjid, fer li fer namaz akote ou, fer li grandi avek sa latmosfer la, les li tann imam fer lektir Quran, li pou memoriz Quran, sa pou ed li, sa pou montre li, li pou edik sa zanfan la kouma fer namaz, kouma bizin ena respe, letan li pou get bann gran kouma respekte dan masjid, alor sa zanfan la, li pou aprann bann respe, kouma respekte dan masjid. La, ena boukou bann kiksoz ki atase avek zis sa pwin la. Parfwa arive enn zanfan, li pankor vinn laz piberte dapre Lislam. Par exanp, li ena 7 an. Li pankor gagn laz piberte dapre Lislam. Me letan paran la, li pe fer so devwar, li pe amenn zanfan la dan masjid, nou ki nou fer? E zanfan, al aryer, dan kwin, vedir li kit papa la. Me premie kout, ou ti kapav dir li sa dan enn meyer fason ankor. Me ou'nn servi enn lotorite, zanfan la inn gagn degou avek sa. Azordi, letan ou get nou masjid, ou trouve ki ena tou bann personn aze, enn zenn pena ki fer, parski alabaz mem nou dekouraz sa bann zanfan la. Pourtan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, dir bann paran pa amenn zot ti zanfan ki bann la pena konsians. Me sa bann zanfan 7 an la, zot pa pou fer bezwin isi. Zot pou kone ki sa enn plas fer lapriyer, zot pa pou fer, zot kone bizin al twalet. Alor nou, nou dekouraz sa zanfan la azordi, se nou pa trouv okenn zenn dan nou masjid. Alor, sa pou dekouraz sa bann zenn la, bann dimoun ki dekouraz sa bann zenn la, zour kiyamat ena zot pinision a gagne, parski sa zanfan la, di moman ki dekouraze, li pa pou revini li. Ou pou sipliye li, ou pou fer tou, sa mohabat ki ti ena avan ki ou ti dir li kiksoz la, e di moman ki ou dekouraz li, pa pou parey. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, montre ou zanfan, atas li, fer li atase avek masjid. Deziem kategori dimoun ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn anpese pou vinn dan masjid, enn personn ki fou. Parski li pa pou konn respe masjid, li kapav vinn dan masjid, li pou fer ninport ki kiksoz ki pa gagn drwa li pou fer, bann kiksoz ki gagn drwa li pa pou fer, alor so latet pa bon, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa kalite dimoun la, li eskizab pou li, alor fer li res dan lakaz, pou pa kre bann kiksoz, bann insidan dan masjid. Trwaziem kategori dimoun, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn interdi pou vinn dan masjid, enn dimoun ki vinn dan masjid, li fer biznes dan masjid. Vedir mem, li ena bann ti, par exanp, bann ti porter, li vini, li dir, "Eh, mo pe donn twa, eh, mo pe vann sa akter la, to pou aste." Oubien, li fer, li servi, li rant dan masjid, li fer bann komers, bann biznes dan masjid, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zot interdi sa bann dimoun la, pa vinn dan masjid, zot interdi li. Mem si zot interdi sa dimoun la, pena okenn gouna pou zot, parski sa masjid, li pa enn lie pou fer biznes sa. Alor, nou kone bann evennman ki pase dan nou masjid. Ou deza konn kikenn, ou deza konn kikenn, me inshallah, prosenn ki pou vini aster, ou konn hadis la, trwa kategori dimoun, enn zanfan ki pena konsians, deziem, enn personn ki fou, e trwaziem, enn personn ki pe vinn fer biznes dan masjid, ou gagn drwa tir sa trwa personn la, sa trwa kategori dimoun la, ou gagn drwa tir zot andeor masjid, parski pou bann la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn dir defann. Me lezot bann dimoun, par exanp, nou dir enn personn, nou, nou ena sa konsep la. Par exanp, yer, enn personn ti al dan enn bal, li'nn bien bwar. Soulezon inn fini. Alor, boukou dimoun mo tann zot, zot dir sa, be, bizin atann 40 zour apre pou al dan masjid. Me sa, li fos. Di moman ki so soulezon inn fini, li fer so rousl, li fer so wazou, li vinn dan masjid. Li pou gagn sawab, li pa pou gagn sawab, sa enn lot size sa. Me sa obligasion ki Allah finn dir sink fwa par zour, sa li bizin asime. Parey koumsa mem enn personn ki fim ganja, enn personn ki droge, di moman ki so soulezon inn fini, li bizin asim sa responsabilite sink fwa par zour, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Alor, koumsa mem, trwa kategori dimoun la, enn, ti zanfan, tipti, ti zanfan pena konsians, deziem, enn personn ki fou, e trwaziem, enn personn ki pe vinn fer biznes dan masjid. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ranz masjid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem, li'nn antrenn bann zanfan kouma pou lager, pou pran par dan jihad, kouma pou manipil lepe. Nabi Karim sallam limem inn montre sa bann zanfan la. Dan lakour masjid, ti pe montre bann zanfan kouma vize. Dan lakour masjid, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn leson. Dan lakour masjid, vedir ti pe servi masjid ti enn platform pou tou bann kiksoz. Enn dimoun dan enn problem, li vinn rod solision dan masjid. Enn personn li dan tel kalite problem, li vinn dan masjid, dir, "Ya Rasoul, mo ena tel kiksoz, mo ena tel kiksoz, mo ena tel kiksoz." Masjid pa ti kre zis pou sink ler namaz sa. Masjid ti kre, sa se enn sant pou mousalman. Letan mousalman dan kit problem oubien mousalman li reyni isi, alor zot fer mashwara, zot trouv zot solision. Me azordi, sa lepok ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa, e azordi ou trouve ena enn gran diferans. Vedir azordi letan sink namaz inn fini, ale, basta, ferme, nou al lakaz. Me sa reyni ki mousalman ti reyni dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, azordi nou pa trouv li. Parfwa li nou fot, parfwa li dan responsabilite bann dirizan so fot, parfwa li vinn dan sertenn, tou dimoun ena zot fot ladan. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li ranz masjid, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li fer bann kiksoz, nou trouve, li pa fer par li. Tan ki Allah pa donn li lord, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li pa fer sa kiksoz la. Alor, kouma nou ti aprann dan majlis Muharram, ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li ki ti aste terin Masjid Nabawi, ti donn sa dan fi sabilillah, pou ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li ranz masjid. Alor, apropo fazilat masjid, nou pou trouve enn hadis dan Sahih al-Bukhari, hadis 629 dan Sahih al-Bukhari, e sa hadis la, so grad, se muttafaqun alayh. Dan hadis, ena bann grad. Ena hadis mutawatir, ena bann hadis muttafaqun alayh, ena bann hadis hasan, ena bann hadis mawdu, ena bann hadis zaif, ena bann hadis seki otantik, ena plizier bann kalite hadis. Alor, sa hadis la, se muttafaqun alayh, e hadis mutawatir vedir li wajib pou aksepte li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa hadis la, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Il a raporte par Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, se le sahabi ki ena raport pli boukou hadis pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Li pe raport sa hadis la depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ena set kategori dimoun pou benefisie avek lonbraz Allah so arsh zour Yawmul Qiyamah, kot apart sa lonbraz la pa pou ena okenn lonbraz. Vedir zour de Yawmul Qiyamah, koumsi nou pran li, nou fer enn vizion koumsi pou ena enn gran laplenn, pou ena zis Allah so arsh so lonbraz, apart Allah so arsh so lonbraz, pa pou ena okenn lonbraz. Li dir ena set kategori dimoun ki pou profite avek sa lonbraz la. Zis set kategori dimoun. Li dir premie, al-imamul adil, enn imam seki zis. Imam seki zis pa vedir zis sa imam ki diriz sink fwa lapriyer la, non. Li si, li, i konpri ladan. Enn imamul adil vedir enn sef seki zis, vedir enn sef. Ki ou sef dan enn sosiete, ou i konpri ladan, ou sef dan ou lakaz, etan ki ou mari, ou responsab ladan, ou sef etan ki pou diriz ou bann zanfan, ou i konpri ladan, ou enn prezidan, ou enn mutawali, pe inport ki ou ete, ou i konpri ladan, ou enn imam, ou i konpri ladan, ou enn sef pou enn pei, ou i konpri ladan, vedir tou seki nou dir enn sef, alor li i konpri ladan. Vedir enn sef seki zis, seki fer lazistis, seki donn, li donn lazistis, li fer lazistis, al-imamul adil, alor sa personn la pou benefisie zour de Yawmul Qiyamah, kot pa pou ena okenn lonbraz, li pou benefisie avek sa lonbraz la. Vedir enn dimoun seki zis, inn fer so travay kouma ti bizin fer. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, وشاب نشأ بعبادة ربه. Oubien dan enn lot riwayat, inn dir, وشابة نشأت بعبادة الله. Vedir enn zenn ki'nn pas so letan, li'nn pas so zenes dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem, li dir, ورجل قلبه معلقة في المساجد. Enn dimoun seki so leker atase avek masjid. Vedir, enn dimoun so leker atase avek masjid, li pou profite avek sa lonbraz la kot pa pou ena okenn lonbraz. Enn dimoun atase avek, so leker atase dan masjid, pa vedir zis kouma ena manze, ena bwar, lerla ki ou pou trouv li la, apre li dir, "Oh, mo leker atase avek masjid." Non. 5 ler namaz ou trouv li la, mem kouma li pa vini, li gagn traka e masjid kouma pe roule. Kouma linn vini dan masjid, linn trouv enn kiksoz sa va pa, linn dres li. Linn trouv enn salte laba, linn netway li. Alor, enn dimoun ki so leker atase avek masjid, kouma li trouv enn kiksoz masjid, bann la pa pe fer bien, li koze. Li pa res trankil oubien li donn koudme pou pli masakre sa kiksoz la. Li pa koumsa. Vedir enn dimoun seki dan so leker ena atasman masjid, vedir li kontan ki masjid roul bien, masjid pena okenn problem, masjid res prop, masjid fer tou bann kiksoz seki Allah so Rasoul inn ansegne, e seki Allah so Rasoul pa'nn ansegne, alor pa vinn propaz sa dan masjid. Alor, enn dimoun seki so leker atase avek masjid, alor sa personn la, li pou profite zour de Yawmul Qiyama avek sa lonbraz la kot pa pou ena okenn lonbraz. Trwaziem, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena de dimoun. Sa de dimoun la, zot inn rekonsilie akoz Allah. Vedir ena de dimoun, enn li kapav pe inport ki relizion, li kapav ninport de frer, par exanp, de frer mousalman. Zot pa ti pe koze, me zot inn koumans koze akoz Allah. Parski Allah finn dir pa bizin gard rankinn, pa bizin gard isi, pa bizin gard laba. Alor, zot inn koze akoz Allah. E di moman ki zot inn separe, zot inn separe akoz Allah. Pa akoz li pa'nn donn mwa dibout dipin, mo pou separe avek li, non. Vedir, si ou'nn rekonsilie avek li, ou'nn rekonsilie akoz Allah, e si ou'nn separe avek li, ou'nn separe akoz Allah. E apre, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou enn lot kiksoz, enn dimoun ki pou profite avek sa lonbraz la, kot pa pou ena okenn lonbraz, li dir enn zenn ki enn zoli madam inn propoz li pou fer zina avek li. Me ki linn finn reponn sa madam la, sa zoli madam la, "Inni akhafullah." Mwa, mo per Allah subhanahu wa ta'ala, mo per so pinision, mwa. Alor, li dir sa personn la si, li pou profite avek sa lonbraz la. E pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki enn personn, li donn, li ed enn dimoun avek so lame drwat e so lame gos pa kone. Vedir enn dimoun, letan li ed enn dimoun, li pa vini, li tap lestoma, "Mwa, mo'nn ed li, mwa, mo'nn fer li gagn sa, mwa, mo'nn fer sa, mwa, mo'nn fer," non. Vedir li done avek so lame drwat e so lame gos pa'nn reprose ki li finn done. Li dir sa personn la si, ki li pou profite avek sa lonbraz la. E dernie personn, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, enn personn, letan li trankil, li dan so kwin, pena personn akote li, li pans Allah, ki faver ki Allah inn fer lor li, e so larm inn koule. Par exanp, enn personn dir ki mo'nn fini gagn laz 60 an, me Allah subhanahu wa ta'ala, li ankor donn mwa mo lasante, Allah pe ankor fer mwa marse, Allah pe ankor fer mwa manze, Allah pe ankor fer mwa bwar, Allah pe ankor pe donn mwa rahmat. Alor, li'nn pans sa tousel, so larm inn koule. Vedir, li'nn panse ki Allah inn fer enn gran faver e li'nn remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa faver la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa personn la si ki pou benefisie avek sa lonbraz la, kot pa pou ena okenn lonbraz ankor. E sa, enn faver, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou sa set kategori dimoun, seki pou profite avek lonbraz Allah so arsh, kot pa pou ena okenn lonbraz. Aster so opoze de sa, enn dimoun, selwi ki pe met kal dan larou pou apropo masjid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Allah subhanahu wa ta'ala koz sa dan Koran. E li dir parey bann dimoun ki pe met kal dan lavansman enn sosiete, dan lavansman masjid, Allah subhanahu wa ta'ala dir, parey kouma li pe met kal dan larou pou sa masjid la, Allah subhanahu wa ta'ala devir so lakaz anba lao. Vedir, letan Allah devir lakaz enn dimoun anba lao, ni misie X, ni misie Y, ni misie dwa, ni misie tabiz, nanye pa pou kapav fer nanye la. Parski Allah ki'nn desid sa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alor, parey kouma ou fer enn bon kiksoz pou masjid, Allah donn ou boukou hasana, boukou bienfe, boukou benediksion, boukou rahmat. Opoze de sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si ou met kal dan larou osi, mo devir zot lakaz anba lao. Vedir, lakaz ki zot ena, mo devir li anba lao. Lerla ou trouve ki toulezour, palab dan lakaz, toulezour ena lager dan lakaz, Toulezour, telefonn pe sone, mo garson inn separe. Toulezour, li telefone, mo tifi inn separe. Ou pa pe kone kot problem la ete ou. Me problem la, se li vinn letan ou vinn dan masjid, ou met kal dan larou. Lerla ou trouve zanfan inn vinn traver, lot inn vinn traver, me nou, nou pa pe kone kot problem la vini. Me azordi, inshallah, nou kone kot problem la vini, letan nou met kal dan larou pou lavansman masjid. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer? Li'nn finn etablir sa de kiksoz la an premie. Vedir, li'nn fer dimoun konn zot responsabilite e li'nn ranz masjid pou ki mousalman gagn ledikasion pou kapav fer lavansman mousalman. E dan sa mem mousalman ki pa ti ena enn ki ti pe aksepte pou vinn Islam, e ou trouve avek letan, dan dernie khoutba ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer, li dir anviron 124 000 ou 140 000 mousalman inn konverti dan Meydan Arafat laba. Alor, inshallah, demin nou pou kontigne ankor apropo sa size la mem. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.